Zombie apocalypse. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi guys di channel peternakan Mutakin Farm Usaha Anik Nanggro. Jadi guys, hari ini saya akan memberitahukan bagaimana cara mengobati ayam yang terserang penyakit muka bengkak. Nah, ini di sini kalau istilah medisnya mengatakan penyakit korisa. Nah, kalau mau tahu penyakit korisa ini bisa penyakit snot, pilek, dan muka bengkak. Nah, jadi di sini tahap awal yaitu pemisahan. Jadi kita akan pisah ayam yang sudah terkena penyakit ke kandang karantina. Oke guys, mari kita pisahkan dulu ayamnya. Oke guys, sebelumnya jangan lupa di subscribe channel saya supaya channel saya bisa berkembang dan bisa memberikan ilmu-ilmu tentang bidang peternakan. Oke, mari kita ke kandang dulu. Nah, oke guys, kita sudah berada di kandang box DOC. Nah, ini ayam saya baru usia 17 hari. Nah, karena masih di kandang box, nanti di usia di atas 25 hari atau 26 hari baru saya pindahkan ke kandang pembesaran. Guys, mari kita lihat dulu ayam yang sudah terkena penyakit muka bengkak. Nah, kita pisahkan dulu. Ini barusan saya kasih makan. Yang lain ayamnya sehat-sehat. Nah, jadi ayam terkena penyakit harus kita pisahkan. Nah, ini dia guys. Nah, ini ayam yang terkena penyakit. Nah, bisa sahabat lihat, mata sama mukanya sudah bengkak dan matanya berair. Dua-dua sudah. Nah, ini sebelah kanan sudah ketutup semua matanya. Nah, ini masih sisa sedikit sebelah kiri. Nah, ini mau kita obatin. Yang lain alhamdulillah masih sehat-sehat. Jadi yang kena penyakit hanya satu, dan ini sangat berbahaya kalau kita tidak karantinakan karena bisa menular ke yang sehat-sehat. Oke guys, kita masukin ke kandang karantina dulu. Ini ayam yang sudah terkena penyakit. Nah, ini kandang karantinanya. Ini belum sempat saya bersihkan juga kandangnya. Maklum guys, agak sibuk. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Nah, ini kita pisahkan kemari dia. Karena kalau kecampur sangat berbahaya kepada ayam-ayam yang masih sehat. Karena sangat mudah menular. Nah, ini nanti semua akan saya kerok semua ini. Tai-tai yang sudah lama sekali. Karena sudah lama tidak kita pakai kandang karantina ini. Karena ini khusus pemakaiannya di waktu ada ayam sakit. Yang bisa saya lihat, matanya sudah bengkak sama mukanya. Nah, jadi cara pengobatannya guys, dengan kita menggunakan obat trimizin. Sebentar saya ambil dulu obatnya. Nah, ini guys obatnya, obat trimizin. Nah, ini trimizin bentuk serbuk. Sebentar. Nah, ini trimizin bentuk serbuk. Nah, ini kalau bentuk serbuk kita berikan di air. Pemberiannya
1 gram, ini nggak, biar saya baca aja guys karena nggak nampak. 1 gram tiap 1 sampai 2 liter air minum. Nah, atau 0,1 sampai 0,2 gram tiap kilo berat badan. Nah, jadi diberikan selama 3 sampai 5 hari berturut-turut. Nah, ini dalam bentuk serbuk. Jadi saya berikan dalam bentuk kapsul seperti ini. Nah, ini trimizin dalam bentuk kapsul. Nah, ini isi 50 kaplet. Nah, ini dalam bentuk kapsul atau kaplet trimizin. Nah, ini kita berikan untuk ayam dewasa 1 kaplet atau 1 kapsul tiap ekor per hari. Nah, sedangkan untuk anak ayam setengah kaplet atau kapsul tiap ekor per hari. Nah, di sini kategori anak ayam itu usia 1 sampai 15 hari. Nah, itu masih tergolong anak ayam. Nah, di atas umur 15 hari sampai panen itu sudah dikategorikan ayam dewasa. Nah, ini akan kita berikan kategori anak ayam, jadi setengah kapsul atau kaplet tiap ekor per hari. Nah, ini pemberiannya seperti tadi yang saya infokan, selama 3 sampai 5 hari berturut-turut. Nah, jangan pernah berhenti kalau belum sampai 3 sampai 5 hari. Nah, oke guys, metode pemberiannya disimak terus videonya sampai selesai. Nah, ini sedikit metode pemberiannya: masukkan kaplet atau kapsul ke mulut ternak dan dorong ke dalam kerongkongan. Nah, seperti ini keterangan dari obatnya. Oke, sekarang kita berikan. Oke guys, sebelumnya jangan lupa dukungannya dengan di like, share, dan subscribe. Oke. Tak jauh itu juga. Nah, dapat tekan. Ya, tekan. Ya. Lihat dalam bawah. Alah kaglung jaro. Uji glung jaro. Kai di. Biar tapi. Ya. Ngejeje bak aku cuma kusuk-kusuk. Jadi Jeje kerau. jatuh lengan. Jedok lengan ni laman. Sayang lu je kanyan. Kayak pemengkleh ro eh. Sini baru ulang kali.